entertainment mayambu taram okchari paringan chathrak pai online class ta ngasi aroiba class oina unit 5 huji continue tawjariba unit 5 sigi aroiba section ngasi ai lotion jarage mayam tang like ta yengminasi page 47 da yengminasi mamang da aina conventional source of energy naina baloi khrabani electricity power naina baloi khrabani akhoi ngasi chathadoi se page 47 gi non conventional sources of energy have a topic sidani akhoi na hoji non conventional sources of energy da tongan makhal gi energy makhal naina dringai mangoina na hariba topic siga mailena ba yamaru eba 2015 gi metric parekha da su ma ahum pidana hangrab question amtana hana ai thamjarake Sida in ijariba question se ai pajarake why is there a pressing need for the use of renewable energy sources in the country 2015 da hangani ma ahumda sida non conventional sources of energy singse khoina renewable energy sources ha su khangna gani mo hanjan sijna ba yaba renew to ba yaba aduguma energy source induni hangi question se kaina ba ta khoi india da no gi renewable energy sources singse sijna ba darkar yamna oire yana pressure yam lere kari maram na no maram piyo ha no gi non conventional source of energy singse natraga khoina renewable source of energy har su yare masi sijna ba ma darkar yamna oire kari maram na no maram piyo ha bani now answer se kadai dena ka page 47 hek how buta ngai ba non conventional source of energy sigi paragraph aham paragraph se ma answer yaure ai pajar ke underline to bibi with the increasing demand for energy a great pressure is being exerted on the use of exhaustible mineral fuels like coal oil and gas masi no no ge khoi thau seasonary ba petroleum seasonary ba then koila seasonary gas seasonary ba makhoi si exhaustible oi banak tane ba moi si loiba tumman nai banak tane ha moi si sum season duna reba taraga di moi si no matra no modi loisala ni tumsala ni ba aduna ikoi na loiba tumman nai roi da ba renewable to ba ya ba resource sing se seasona ba tangai fada ba ama oi rei bani han la ka duni point se but rising price of oil and gas and their shortage have created uncertainties about the security of energy supply in future adu moi si hayeng phawba ikoi na seasona ba ngam ki gani moi bu leiraga seasona ba ngam ki gani haiba se guarantee leite security leite ba ikoi da surety leite ba aduna non conventional source of energy sing renewable source of energy sing se seasona ba darkar oire ini hari yen point amana moreover masitanatana increasing use of fossil fuels have caused serious environmental problems sai fossil fuel season ba se mayam khangmi maikhu yam thokpa adugum oibani na petroleum production se season ba kanda maikhu yam smoke release yam tawi environment yam soeba masi achoba problem amane serious environmental problem thoeba aduna maram oraga renewable source of energy singse season ba darkar oire ni haban aduna what question gi wahid se yaujare hence maram sina dia is a pressing need for the use of renewable sources like haraga kudam khara pire kari energy resources singno abado solar wind tidal geothermal biogas etc sina jingba singki now smaitra answer se pibi ragani then hoji khoi yengasi non conventional sources of energy da am tor khoi yengasi ahama solar energy the solar energy se mayam khambi dungai nungsa manga dagi nungsa gi maisa dagi aikhoina produce to ba duguma energy makhalni solar energy habase 2 marks ta su akhoina khangjen bya ba question am khalai akhoina solar energy je tap topsan bya ba solar energy akhoi season ba ya ba gi fajan ba ya ba gi akhoina pambai ani lei adugi pambai ani do kari no ina 2 marks ta hangbi ai e question te ijarake okay sida lai jari question ji yengbiyu what are the two effective processes of tapping solar energy solar energy sibu fajan na ba yamaru oiba akoi effective process ani khak lai adi process to kari no haibani tu mark ni ai hajarake solar energy gi he ahan ba pareng ni yengbiyu the two effective processes of tapping solar energy are harakari have photovoltaic and solar thermal technology photovoltaic haiba ma amasung solar thermal technology haiba ada ani se kari no haiba maming pire ba tungda ani se kari no haiba amtanga pareng amtang chingsan biro
photovoltaic technology converts sunlight directly into electricity, while solar thermal technology is being employed in heating and cooling application. Photovoltaic havna photo is light mayam khambi jungai nungsa mangan se directly akoina solar gumba plate toraga solar panel toraga directly akoi electricity convert over mai nung thanari bse masibu photovoltaic ana khangi aduga karigmo solar energy se akoina karigmo device ama ingan bada karigmo khulai ma sahan bada natra ingan bada refrigerator gumbada natra heater gumbada heating and cooling tawre seasoner mai thamada nataba adu ebatardi masi kari kawgani solar thermal technology ana khangna asmatra pambai ani lei masimta khangjanbiu ya solar energy dagi aina khangning ba question amatanga lei koi india gi khwai chaw solar plant je kadai lei bagi ha masi aina question na pi daga su Maheiroi sina khangbiro 1 mark ta heng hanga ga su koi india gi khwai chaw solar power plant kadai da lei ke na hanga patara gadi solar energy gi aroiba sentence tu hek mathakta solar energy ha topic tu aroiba sentence hek mathakta in India the largest solar plant is located at Madhapur near Bhuj in Gujarat. Gujarat ki Bhuj haba district sigi manak nak na leba Madhapur haba khunggang ama lei haiba khunggang asida khwaidagi chawba solar power plant se India gi oina lei haba simtang khangjen biro 1 mark ta asi khaktani thoidopa solar energy gi maramda nene ningai kupna leitre. Then mathangda next topic wind energy. Now wind energy sina kamai taraga khoina puthopa aduguma energy makhala wind habadi mayam gan shitliba nungshit sigi mateng laraga sungba energy oidoini wind energy habase magi shitliba nungshituna wind farm wind farm mayam se magi shitliba nungshituna ungadoini ungba taraga turbine se ungba taragadi ikhoina electricity produce torakadoi. Then exam competitive exam singda hangiba question ama khaktang ai pijarake. Okay, Sida have question say mention some of the wind system that help in producing wind energy in India. India the wind energy sungba yaba wind system nungshi chingje maming lai Maheiroi sina previous class 9 gumada konena ramani nungshi maming lai wind system sigi maming lai karamba wind system maming khara hayo haibani wind energy sungba yaba India ai panjarake wind energy have topic to gi third line the yengbiyu. The permanent wind system such as trade wind, westerlies and periodic wind like monsoon, monsoon have been used as sources of energy. Beside local winds such as land and sea breezes can also be used to produce electricity. Class 6 have been land breeze, sea breeze, Kampharom dagi samudra silapa nungshit samudra dagi kampharom silapa nungshit land breeze sea breeze and haiba nungshit sisu aikoina wind energy solar system be trade wind westerlies monsoon gaina lai nungshit mayam se asi khangbiro now ngasai gi solar energy khwai chawba India solar power plant kadai de leibagi haina amakha sana khangan khibodo adumai toroga chapmanana amatanga ai hairamge wind energy sungba yaba akoi largest wind farm India quite a wind farm kadai de leibagi haina hangak pataragadi chum khangjanbiyu makhada yaurabani Tamil Nadu. In Tamil Nadu from Nagarcoil to Madurai Nagarcoil haiba lamsidagi Madurai haiba lamsiko Tamil Nadu da lei haiba mafam se khwaidagi chawna leiba wind farm mafam amani akoi India gi masimtang khangjani te matang sida wind energy su loisanjare. Then mathangi topic yangsi tidal energy. Tidal have why se tide tegi lakpani tide habadi samudra gi ithak ipom wang chawna hori ithak ipom chingche tide ren khangni adugi mateng loraga sungba energy se tidal energy hena khangi namasi matokram sungbage tidal energy matokram generate tobage habado 2017 gi metric exam da su ma ahum piduna hangre. Explain how tidal energy is generated 2017 gi metric parkhada hangre a question down to ijarake. 2017 the hangibu question explain how tidal energy is generated ma abu bidan ma to karena tidal energy generate tawgi sungbagi explain to habani.
yengsi ahana paragraph se magi answer chap chap oidoini ahana paragraph se lon chingchanbiro tidal energy ki page number 48 ta yawdo. For the generation of tidal energy, floodgate dams are to be built across inlets. During high tide, ocean water flows into the inlets and gets tapped into the gate is closed. After the tide recedes, the tap water is released through a power generating turbine to produce electricity. Yam samjalaga aina Maheiroi shina gyan taabagi mongla explain tawjarake. Samudra leiba ithagi pom hauliba high tide, low tide han leiba matam sida high tide matam sida mapan se leiba sariba dam singsi ki inlet thong dam singi thong no iba se inlet kawi adu inlet to the high tide khudingi ising loi changkhini manung sida high tide matam da asai ki thong phaliba dam thong phali inlet sing ising loi changkhragani adu high tide hanthaba matam da dam thong sing da close tawran manung da ising yamlaba ising ge reservoir one tumna le hawran adu ising do power generation turbine to amathakte thadare yaraga hydroelectricity da mine turbine ungalaga adu force to na turbine ungalaga electricity se generate tawba asengki di maja hydroelectricity makhalamani isingi mateng namai sungani adubu mai mami tidal energy sung kauribai maram di karino haba matamda asai ising do kadai degi no thigalu matamda tide ki mateng na phangba ita ipong mateng na phangba ising oibina ma ki maming se tidal energy na maming thod asumnani yam samna harabada tidal energy sungbegi magi khangbiro. Then matang se tidal energy losinjare yam kana sangna yam explain to ninga leite. Then geothermal energy se karama makhal ke energy no geo habadi mayamna khambiru dungai prithvi thermal habadi heat aduri prithvi gi maisha gi mateng loroga sungba energy haidun geothermal prithvi gi leinung da sadaliba core na ngasi sariba adugi maisha gi mateng loroga sungba energy oiduni geothermal energy matau karana sungbono haibado mai process se khitang sangi mayam amtang taminasi aduga matang se geothermal energy ki definition su amtang hangakpa taragadi sum khanggan biyai. Geothermal energy refers to the heat and electricity produced by using heat from the interior of the earth. Geothermal energy se kadai ko bagi hakana prithvi gi lainung gi maisha gi mateng loroga sungba energy se geothermal energy kawi hai masim tamai definition khanggan biro matau karam sungbage habado question oina yengbiro asida iba question siga chamana su Maheiroi sina ibiro explain how tidal energy is generated haba sida Maheiroi sina ai amukana ithotraga su Maheiroi sina smaina semdo piro explain how geothermal energy is generated sigi tidal haba wahi sigi mahuta geothermal tidal haba wahi sigi mahuta geothermal haba wahi sigi simbiro aduga energy generated ma ahum mana smain thajin biro Maheiroi sina matau karana geothermal energy sungmage haibani. Now ma ki answer se kadai de oigini haibam tamda you must have learned that haiba wahi pareng amakak yawbani adubu khot ba hobadi iba hobada phajaba wahi na hausi. The earth's interior is very hot and is progressively hotter with increasing depth. That's my suggestion below. High temperature occurs when shallow depth where the geothermal gradient is high. In such area, groundwater absorbs heat from rocks and gushes out in the form of hot spring gases, etc. The water is so hot that it turns into steam. This system is used to drive turbines and generate electricity. Now, see for my answer, see for the junction view. Ma ahumni. Now, geothermal energy kamai sungi have matamda. Ahan bada Maheiroi sina kitang gyan tana steam. Steam habadi manin, ishingi budu sorom matamda boiling water gi steam release away. High steam sigi power yaw steam masida mongonda tawbangam sakti khara yaw cooker mugi manungda akhoina cha isin hinjang mulliba se kari maramna mulliba no yam tunai because of the help of steam monda yaw steam gi pressure dunane. Then mayamna kham James Watt na puthoma steam engine gaina lerisin charam rail gari steam gi mateng chelali. Then manin na steam na khoi khut pokpa khong pokpa masi su yam sathi. That means steam has got some power. Steam se sakti khara lei. Masi khambiro Maheiroi sina. Now adu steam dugi mating lorga sungdoi. Now kadai degi tholoko steam no habatu niko. Okay. Prithvi gi lainung sida ground water haina lei. Akhoi chapter 3 da yawrabani ground water lainung gi sing haina lei. Mafam prithvi mafam gayam da ground water lei. Then prithvi gi lainung sisu sai core gi mating na asuki matik saba mental la faro even
surface ta tholok pa yawi apna volcano ga uba phangi se sometimes in prithvi mafam khara mada asol ma mafam khara mada asai gi prithvi gi leinung gi maisha duga ground water duga thengna ba yawi then ma gi heat che phang ba yawi aduna ground water se saglak ba yawi mafam khara mada si mafam khodi mata na te temperature phangba mafam temperature wang phang mafam ising se saglak ba hari ising se amu kamai togi hot geyser hot spring asab ifut oina prithvi leimai kaya amadi tholak ba yawi asab ifut tona som thok ta nei ba asab ifut budu sore ga som asab ifut che thok ta nei ba yawi na aduguma asab ifut mayam thok ba mafam se steam release tawi namni ngasai he boiling water sine steam release tawi हाइबे यामला बे स्टीम दो करी गुम खुलाय में मतेंग फाजल लगा अदुगी स्टीम दुगी पावर नसा स्टीम से पावर शक्ति खरा याउजे अदुगी स्टीम दुगी मतेंग टरबाइन बु उंगन बदा मतेंग लौरगा इलेक्ट्रिसिटी जनरेट तौबनी तौदु हाइबा एनर्जी से कदाय दे फंगप एनर्जी ना पृथ्वी की लेंगुंगी शक्ति दुगी फंगपा हिट तुने अदुना मसिबो खने जियोथर्मल एनर्जी एना खंग असुमना जियोथर्मल एनर्जी से सुंग इंडिया मेरोसिना साइ खंगन बिरो then India da experimental project ani lei masi masung khangjan miro aina question and p draga su experimental project India da hoji geothermal energy sungnabagi damakte experimental changing tawriba project ani lei kadai da tawriba no habdu mutang 2 marks sung khangjan bi agani sida haiba last paragraph in India 2 experimental project have been set up haire amana Parvati Valley in Himachal Pradesh haibani amana Puga Valley haina haibani Ladakh mafam ani sida Howji geothermal energy sungba yanabagi damakta experiment kana tawri chaying tawri kai lam mafam da haibata mafam ani sum khanggen biu Maheiroi singna Parvati Valley Himachal Pradesh ta amana Puga Valley Ladakh ta okay sida loire akhoi geothermal energy ki maramda aroiba makhal ge energy amte yengminasi biogas energy mayam loina ma biogas ri common oi mayam khambem ni phatawudi mayam amang ba phattaba apum arak singdagi sungba energy makhal ni कोइना बायोगैस एनर्जी हाइसे सिदा डार्कन ओइना गोबर गैस प्लांट गा हाइसे गोबर हाइबसे हिंदी लोनी संथि हाइबन अखो एनिमल्स दंग संथि खतना तौरगा सुंबा एनर्जी मखल से बायोगैस मखल से अखोना गोबर गैस प्लांट हना खंगे मतंग सिदा यामना फजबा कोई क्वेश्चन नंबर लई अखोगी टेक्स्ट बुक तसु यंगबिबि आगनी हाइबो क्वेश्चन से टेक्स्ट बुक की क्वेश्चन नंबर 3 की रोमान नंबर 7 दा यंगबियु Question number 3 की textbook की question number 3 की Roman number 7 दा सुना है बनी explain the importance of biogas as a source of non-conventional energy biogas पु non-conventional source of energy मा ओइना मागी importance biogas की कानाबा इयो है बनी ना मा अहुम दा हंबे आप question नि textbook ता सुम यावरब question नि ना सरना सिदा board ता पिरा रोइगे Maheiroi सिना textbook ता सुम यंगबिरो हजि के तो कया हैबा question number 3 Roman number 7 biogas की कानाबा इदोइनी point ahumni ai piraka doise ma ahum okay adudi biogas energy ki mayai bai de yeng jingchan biro underline to biro answer se the power source produced is used for cooking lighting homes and street in villages se biogas se sungapa power se chak thongbada mai thanbada khung akoi lambi lamkhang da mai thanbada yum da mai thanbada chak thongbada sijana be yai masi mai kana bani so this energy is a clean and cheap source of power in rural areas mai kana ba amana khungang gumbadadi masi yamna hongba aduga cheap soiba clean soiba haibadi mai khu release tawdabanina gas ni na mai khu release tawtre aduna yamna nanba ahomba pambai haibado oi ham masi su mai importance amani then aroiba amana point ahumni ma ahum it not only provides energy and improve quality manures but also help in checking deforestation and pollution biogas ki mateng na sai sing thono ki ba taraga di akhoi deforestation su tawdre sing yalaga singna mai thaba su tawdre plus singna mai thadrabanina pollution su create tawdre samna da poser ani kal deforestation su tohondre pollution su tohondre masi mai kana ba masu oire ha biogas ki haiba point sing se biogas ki kana ba hang ba taraga di smaine ibiro na matang sida loire akhoi tongan makhangi non conventional sources of energy ki maramda matang sida I loisinjare then aroba topic amtanga chathajage ngasi je class se kitang sang lagasu ai haida chapter 5 se loisalamge tawbani Maheiroi sinu sum yengbiro conservation of energy sources energy asuk kanaraba energy mioi bagi punsi ga tanaba thanaba yadraba energy se masi akhoina yokhatpa
kanba mathau tai darkar lai maduni akhoi conservation of energy resources have topic shida haiba topic shida gi aina question ani khakna bijarake ani sina su haiba parasi ko ina pungloi loiduni yengsin Maheiroi sina question ani do amta hana ithopiu okay question do sida lai re ani makse haiba question se tu simadi 2019 da hangiba question ni why is it necessary to adopt a sustainable path of energy resources development and conservation in India ma ahumni 2019 da hangi kai gi damaktas akhone energy India da kanbam darkar hai tungi dabata khalaga energy kanbam darkar lai energy yokhat pa darkar lai haisa kari maram na no ina hangba question ni asigi board na pikhiba answer gi matung ina ai conservation of energy haiba the topic to yengbiro hek hobodagi sum chingchan bibe yare energy every sector of the national economy agriculture industry transport commerce domestic etc needs energy because it is the basic requirement for economic development hojiki matanda leba chakot ke haba taragadi development to ge economic development to ge long shu bada kol kakhana da chathok chasinda yumda hiram khudimakta energy se tangai fadan darkar lai re hai adun ma bu kan darkar lai re hai spine point laktoini hence India has become last consumer and importer of mineral fuels like coal petrol natural gas aduna maram oragani India na khwadi yamna amasung khwadi yamna mapalam de puslakpa country have the oire kari puslakpa kari season ba koila petroleum natural gas consumer su oire adu tanatana mapalam de import tokslakpa adu maleba amsu oire at the current rate of consumption the non reserves of these minerals will last only for 30 to 40 years akun hujik India the season iba chang akoi resources season iba chang che energy season iba chang leba taragadi sei kunthra de ni phu khatang leigani ai aduna maram ore haraga akoina energy resources se tangai fadana India da kanba yokhatpa mu darkar leibani tangai fadaba mu darkar oire aina smai tor maram se pir hence energy conservation is an urgent need to develop and sustainable part of energy development in India sai question gi wahi duni sida hai se manam asina ni the last question of this unit chi aroiba question hai tare make a list of 3 guidelines laid down by the government for the conservation of energy resources ma ahumni akhoi energy se kam to karam kanba ya ga dage kari kari torga kanba ya ga dage yokhat ba ya ga dage haibagi point ahum tang iu hai section thorang ahum tang iu haibani step ahum tang iu haibani Laita step tare piduna laire page number 48 49 da punchala point tare chidagi Maheiroi singna any 3 khangba yagani ai sum hajarake number 1 to develop alternative energy sources and utilize the present source of energy judiciously akhoi tongan ma pambai sijina gada energy sijina bagi tongan ba yari khai tongan ba loiba tumba nai da sing sijina ba amasung akhoi na hojik sijina ba energy se masi yamna haisina checksina yari khai mangandana sijina ba darkar lei as the first step ani so to improve the efficiency of power plant mama na nuclear power plant thermal power plant and naina ki ma da makoi efficiency makoi gi puthopui chang mai puthopui chang ke hene henga hangada sarkar gi side yang chen biraga masi sing se tawgadaban then Roman number 3 da kai hai to make public transport dependable so that use of individual vehicles be discouraged public ki dam the cheli praja gi dam the cheli ba gari sing si da hena depend to bi hoi koi isa sai personal gari lei bi si da hena depend to na ta akhoi auto cheli magic cheli bus cheli praja mayang gi dam te cheli ba gari si do hena depend to bi ho in order to save energy save to ge haba taraga di habani then number 4 da to use energy efficient engines the vehicles sai gari sing nei ba mayam se energy yam cha da thau yam cha da gari sing se engine sing se ari ke sijana bi ga da habani then number 5 to use power saving device at homes and in industry yum do oigera kol karkhana do oigera yari makai energy cha da electricity power mai cha da ba khusu khulai se sing se sijana bi ga da bani haba number 6 da to make greater use of tidal power and non-conventional sources of energy tidal power have the ishingi mateng na mai shungba amasung non-conventional source of energy ai ngasi nei na ki ba mayam da adugumba loiba tumba nai da ba hanjanje sijana ba ya energy ki pambai singse akhoina yari makai di sijana ga da bani then Roman number 7 to conduct awareness programs on the slogan energy save is energy produce akhoina slogan na chingba kudam na harabada energy save is energy produce new ba akhoi energy puthopa ngamni new ngamdarga su akhoi energy kanbadi ngami mayam muthatpa ngami phenam muthatpa ngami gari ma thaudaba ngami adumai tawba tardi nangna kanba haibase energy kanba haibase energy puthopa ga manai hai slogan china hai aduguma slogan na chingba tawrega awareness program khangdaba kaya da khangan bagi program chingba sinbe
हाइब स्टेप सिंचे पाखप तारदी खरा मखै तो और सो अखोना इंडिया दा एनर्जी से कंजर्व तौब ngamgani matang sida अखोगी यूनिट 5 एनर्जी सोर्सेस से लोइसनजरे Maheiroi sina khambi kadabamna aigi Laija entertainment haiba YouTube channel asida Unit 1 dagi horoga Unit 11 fawgi punnamgi aigi class yaujakhrabani mayamna yengbiba matamda any class yengim kana unit maming thabiro amasung day 1 to chatpani unit maming sum thabima matamda Laija entertainment hena sum thabima matamda sum tholakani class inge paring naina yengbiyu amasung aigi WhatsApp number ai description da bijaramge any confused doubt laiba taragasu Maheiroi sina sum amapiro aigi site gi mateng tawba ngamba mateng amjege askumba lockdown laiba amasung akhoi pandemic covid-19 ni thengriba marakasida aina khajita orsu manipur pumbagi Maheiroi singda yorapi gi maramda khajita orsu 1% to orgosu mateng oigadra haina sum twjabani masida mayam gi sajok review mayamna share tawbiu amasung yari makai metric thagada Maheiroi singda henna gyan tana amasung yam serious na lobiri haraga class yengbiyu haina hairaga matang sida ngasi class amasung online class e sigi oina swaide tension lage makhata ba any comment link but lerga su comment box sum thabirau haiba wakhon amaga tang sida ngasi class session jarage